yn gwenwyn pyr. Mae gyffyrddiad fel cyllell drwy'r cnawd yn deud i'n byd ond yn gaddo'r byd. Chdi di'r abwyd yn disgwyl dy ffawd, ac wrth ti lithro yn ddyfnach i'w rwyd a gwireddu pob ffantasi. Paid a disgwyl iddo fod yn driw, achos dyma di'r ateb gei di. No!